lelibandla unobukhwele gqithi. I was lost on a winding road, nowhere to turn, no place to go. I was broken, I was blind, chasing dreams, wasting time. Every step was sinking sand till you reached out your mighty hand. Oh, God found me, pulled me in, wiped away my every sin, gave me hope, gave me peace. Now His love won't let me be. Oh, God found me. Through the rain, through the night, You were there, my guiding light. Now I stand on solid ground. Grace has turned my life around. Oh, God found me, pulled me in, wiped away my every sin, gave me hope, gave me peace. Now His love won't let me be. Oh, God found me. God found me, pulled me in, wiped away my every sin, gave me hope, gave me peace. Guys, good morning molweni, hoping that you're right. I-date naku Friday today, 28 February 2025. Ndisuka kwalelo uyokwenza installation. Now ndisesiyoja to see my friend. Ndimgqibele kudala, anawa ndinenyanga ndingamboni. Oko sithethe efowunini, so ndizobona ichomi yam, ndizoyi-surprise uba ndiyibona to say hi, uzothenga inyama. So yeah, usuka kwam apha ndizawuphuma ndiye eKaispam. Khona into yozithenga phayana. Akho nto ingakwenza ndizawuyenza namhlanje. So masambeni. Ndiyekile uba nguNtomkayise today. Andifani notata. Namhlanje noko ndizizamile. Masambeni guys. Udichomele kanjiyama. Hi friends. Okay, come on. I was lost on a winding road, nowhere to turn, no place to go. I was broken, I was blind, chasing dreams, wasting time. Every step was sinking sand till you reached out your mighty hand. Oh, God found me, pulled me in, wiped away my every sin, gave me hope, gave me peace. Now His love won't let me be. Oh, God found me. Through the rain, through the night, You were there, my guiding light. Now I stand on solid ground. Grace has turned my life around. Oh, God found me, pulled me in, wiped away my every sin, gave me hope, gave me peace. Now His love won't let me be. Oh, God found me. God found me, pulled me in, wiped away my every sin, gave me hope, gave me peace. Now His love won't let me be. Oh, God found me. Oh, God found me. Through the rain, through the night, You were there, my guiding light. Now I stand on solid ground. Grace has turned my life around. Oh, God found me,
lost, but now I'm found. God found me, God found me. In your eyes, I see the stars, guiding me to where you are. Every touch, a sweet embrace, I found my home in your grace. You're the dream I've waited for. Every day I love you more. With you, my heart is free. You're my sweetest melody. Endless love, you're my light, holding me through the night. Endless love, you're my way. In your arms I'll always stay. Every word, a tender song. With you I know I belong. Your love's a flame, a burning fire. You're my heart's only desire. You're the dream I've waited for. Every day I love you more. With you, my heart is free. You're my sweetest melody. Endless love, you're my light, holding me through the night. Endless love, you're my way. In your arms I'll always stay. Every word, a tender song. With you I know I belong. Your love's a flame, a burning fire. You're my heart's only desire. You're the dream I've waited for. Every day I love you more. With you, my heart is free. You're my sweetest melody. Endless love, you're my light, holding me through the night. Endless love, you're my way. In your arms I'll always stay. Endless love, you're my light, holding me through the night. Endless love, you're my way. In your arms I'll always stay. Through the storms, through the rain, you heal my heart, you ease my pain. With every step, with every sigh, you lift me up, you make me fly. Endless love, you're my life, forever yours, my soul takes flight. Endless love, you're my way. In your arms I'll always stay. Guys, good morning. Good morning, Molweni. Hoping that in right. It's 82nd today, 2nd Feb 2025. Sunday. Ndiya enkonzweni ningacingi ba ixesha sezi past 7. Ndizawungena le ka 11 inkonzo. Ndiqhanele xeqhizane to see my sister-in-law. Ebesifikile ze funeral. So ndiyombona, khange ndimbone. So ndiyombona uyahamba. At the same time siyothatha imoto ebhanti. At the same time siyothatha imoto so that mina abe nemoto yoya enkonzweni. Then usuka kwamphayana ndizawuleqa enkonzweni. From there ndibuye ndohlambisa imoto. Ndithenge ezo zinto ezincinci ezesikolo for umntana. So yeah, that's all. Akhondininzi akhondingakanani enza ivlogger today. Ezibane ndibona basendise endleleni. Yo, ndizayitshayisa sana le nkukhu. Ezibasene ndibona basendise endleleni already. So masambeni. You hide behind walls of Jericho. The walls come tumbling down. The more you refuse to hear my voice, the louder I will sing. Yeah. You hide behind walls of Jericho. The walls come tumbling down. The more you refuse to hear my voice, the louder I will sing. Yeah. You hide behind walls of Jericho. The walls come tumbling down. I don't believe it.
left ne-right. Late, I think ixesha kuze past 8. But kunento endirhalela okanye ndiyithetha engakhange ndiphathe kakuhle. Uxolweni futhi ke bandize ndinxibe i-night. Engakhange ndiphathe kakuhle etown ndikwaBoxer. Now ke siselayinini, uBoxer une-specials mos. Usoloko ene-specials uBoxer. Now ndikule line ke sifulele kubekho umama olapha phambi kwam. I think ibingowesibini usuka kum ngaphambili. Then ke kuze elilady lizacaba ke makuthi. But ke linxibe nje kakuhle liyacaca uba lisuke emsebenzini. Now umama ayikambulise molo nozibani bani njani. Hayi ntombi ndakugqibela emcimbini kwabani. Utheni ungasagodi idukina? Utheni nakhona wayephela egazini? Hayi uphela egazini mntanam. Caba lo mendo wakho awukuvumanga. Kwakumiswe ibhasi kaloku usendiswa mntakaba ume ilali. Utheni ngoku awuphethekanga kakuhle? Abeke usisi ke encumile emphendula. Athi umntana wade wanaye yena. Ndike ndakubona apha kulaa mcimbi ukhona noko ibingathi unto. Hayibo. Kaloku mntanam xa nenda nendela into yokuba nizale kule misi. Kungathi kanti umntana abantu wena uthi uzawuqala ngencwadi before ube nomntana. Qala incwadi zakanye umsebenzi ntontoni. Sasanizala nathi singafundanga sanikhulisa ngamabona endenzile zala mfondini. Sule bazisomnye umntana. I was so triggered. I was triggered. And yazi, as much as bela late belihleka but bendimbona into yokubana akekho comfortable yile conversation. Ndafikela into ethi inoba yintoni ekufuneka siyenzile ngokufundisa abazali bethu, oodadobawo bethu, omakazi bethu about into yokwenda ne-pregnancy nokugain weight. As much as vana guys singenokwenza nto ingako, but ayimandanga laa nto. Ndiye ndayithatha le nto yala late ndayizisa kum. Ukutshata kwam 2017. Mna nditshate ndisisilendanyana ngifuna uphosisa. I was wearing size 34. Ndifane ndiye ku 36. Now ndatshata kodwa ngo-2017 ndaba ne-miscarriages about 2. I remember omnye umntu wayengengowefemeli yam wathi hayi ntombi wayengengowasemzini nam ingengowasekhaya, uzalwa nini? Ndabe ngezolo elinye endiphuma kwagqirha esibhedlele ndine-miscarriage. Uzala nini ntontoni? Kaloku umyenakho utshate sebuqina. Ngoku kufuneka mlekayo. Ithini into yokubana njengoba sitshata kufuneka ngokuthi abanye uthi ngokugqiba utshata let's say utshata ngoJanuwari, ngoJuni ukubuza usana. Juni ukubuza usana. And ukubuza phakathi kwabantu. Then uzothi wathi omnye kum, usewatyeba cha ufuna ukwenda.
lanti thethwe ngilama lantombazana. Yho, kutheni na ngoba ndikubona ngathi yamimithe, kutheni ngoba wayobhitya? Ubantwana bangaphi? Ubantwana bangaphi? Hayi zalani bethu nanazalani. Yintoni guys esingayenza? Umzekelo mna ekhaya ndiyakwazi ukuthi sihleli nje ndiyivule itopic phaa koodabs bam, koomakazi bam. Uba akunyanzelekanga into yoba xa usenda ufike ube nomntana. Akunyanzelekanga ukuthi kuze kuthi kanti uhealthy utyebe. Uyakwazi uba healthy ube ulose weight. Abantu abadala mos banalaa nto yokubana ukuze kuthi kanti wonwabile kufuneka ugeyine iweight. Uyigeyine iweight kodwa yho ayicaba ufuna ukwenda. Ulose weight kuthiwe hayi utheni uphetheke kakubi. It's very sensitive into ye-weight, guys. It's very sensitive into edibene nabantwana ne-pregnancy. Awukwazi uvese emntwini uvese nje out of the blue. Umbuze ngento edibene ne-pregnancy. Hayi bonto ngizwana umntana nini? Awukho na-close kuye, even if u-close kuye, umuntu uzaxelela mos into yokubana hayi son, I'm expecting son, I had miscarriage son. Don't. Uyazazi into yokubana kho close kumuntu but idlwana nge-pregnancy. Uyazazi into yokubana sorry, khona ngiphazamisayo. Uyazazi into yokuba sorry guys, can't even present in my middle associated. The present sekile ngalo bendithethe. But ndiyarhalela guys, umzekelo mna. Abantu basekhaya bayayazi. Andifuna umuntu okhuza umuntu otyebileyo. Andifuna umuntu okhuza umuntu oluze iweight obhityileyo. Unless close, umzekelo I'm very close namakhosikazi obhuti mama. Bayakwazi ukuthi uNdlovu banendlela yoyibeka. Yo abusemhle maNdlovu. Hayi bonwabile ntombi. Like banendlela yoyibeka. Di-close ke kubo. No dabs bam. Akho mntu unowesa kuthi phakathi kwabantu kuthi yo awusatyeba ngacaba ufuna ukwenda. Awusabhityanga uthena unabanga kulo mzi wakho ayizala ntombi. Uba zincwadi beka incwadi ecaleni uzale. Kwami ibhasi kaloku wakutshata sahamba sakutshadisa. What if ngumyeni nakho lungenabantwana? What if ninengxaki uba nibe nabantwana? Yintoni esingayenza guys ukuba sithethe nabazali bethu? Like xa uhleli nje etafileni nive nivule le topic, umxelele umama, umxelele udadobawo, umxelele umakazi uba makazi andiyithandi into ethile and isikakhulu sisensitive singabantu, abanye abantu basensitive. So xa udibana nabantu sukwazi uthetha kanje nakanje nakanje. How about that? Siqale phaa emakhaya. Because they understand into yabantu abadala. That is abazali bethu. Mhlawumbi abanalwazi lwezi zinto. Andizothetha ke ngaba balingana nathi ndive ndiqonda basana ingase nditshabe ndiswe kwakhwalo. Umuntu aveza ukuthi dlu. Hayi bontombi. Njani sani? Senjuba kule ages kuye kusekho umuntu obuza umuntu into yokubana unoba nomntana nini kwaba ke ngobazi age group zethu. Bazomitha nini? Hey.
uyeke ke uthi ugqiba ukutshata the following day akubuze umntu akaqhelanga nokuqala akuwhatsappele into yokubana Chomam bekunjani emzini? How was the first night? Aqhelanga nokuqala. Yo, guys, guys, let's do better. Let's do better. Niyazi into yokubana sine-challenges esinazo sisi-female, especially when it comes to pregnancy, especially when it comes to into edibene ne-health, like i-weight loss nantoni, when it comes to i-weight. Wanibona ndityebile, it's fine. Uzawuthi ndisile xa uthi, yo, awusatyebanga thando, ndithi andicela ukutya kuwe ndiyazondla. Wakwathi ungumdala wami ekhuzwa ngomi mama. Yo, awusatyebanga amabani, wathi omnye ndiyazondla kaloku ndiyapheka nguyive loo nto. I was like, very good. Very good. Nizawuthi sisile. Neba? Make sizigadeni into esizikhupha ngemilomo yethu. Especially ke ngoku ndithetha ngathi thina as females. Thina abantu bazi-understanda into ezidibene ne-weight ne-pregnancy. Let's do better. Akusosona ukuthula. Just keep quiet. Molo thando njani? Molo bani bami njani? Damkhulu ndathini if khange ndithethe into nge-weight yam susibotharisha. Because ndiza kuphoxa. Uphinde uthi ndisile. Yo, hayi sana uyaphela. What if ndine-cancer? What if ndinesifo esisenza uba mandiphele igazi? Kutheni le nto ngoku abantu beni-owa ububona? Because ngoku kufuneka athi umzekelo lasisi elaleyidi lithi, hayi bendine-miscarriage ke tani. Funeka ngabe ihleka noba ihlekisa. Because kaloku kufuneka engamphoxanga umuntu umdala. Masibafundiseni guys abazali bethu. Bayahlazeka. Mna ndawuze ndikhubeke ngoku xa kunobakho umuntu wasekhaya okhuze i-weight yomntu. Ndawuze ndikhubeke. Barayithi babuze mna nge-weight yam than babayolentuza abanye abantu. Uba nendlela othetha. Always ukhamise nje utyhale nje. Masibe nendlela othetha. Siyastruglisha guys uze sifumane abantwana. Ngositshatileyo. Isuka bekhona into umuntu otshatileyo utshatele uzala. Beniyithetha iphi loo nto? What if mna nditshatele into yokubana ndingabi nabantwana, ndi-enjoye umyeni? Nizawuthini? Khaniyeke uba forward ke. Please. Sendithetha ke ngabale age group yethu. Mama singabuzani into edibene ne-weight ne-pregnancy. Especially yazazi into yoba wakhona close kum. Because abantu aba-close kum banendlela othetha. Ndinixelela ngoku ngamakhosikazi obhuti. Nomakhosikazi obhuti about 5. Akhona nomnye wakwandihle entloko nge-weight. Banendlela yoyibeka laa nto osisi. Athi omnye mhlawumbi, hayi uMandlovu, hayi umhle mntanami. Umhle, hayi umhle. Like banendlela, bane-strategy. Baphinde kwabona babe nendlela yokulungisa xa let's say uba ungaziyeki kakhulu, babe nendlela yoyibeka. Mna ndiye na-triggered kwinto yala makoti or elaleyidi ngumakoti ke because utshatile kodwa kwakume ibhasi. Ndiye na-triggered because ndibe ne-miscarriages ezininzi.
abantu abaninzi abayazi loo nto. And azange ndibe na pressure kwifamily yam. Khange ndibe na pressure mnekhaya, like khange ndibe na pressure. Ndiyabasizela abantu ke abaye babe ne-pressure kumawabo. I remember this other time ndabizwa ngudadobawo wam, WaNdlovu kaloku, are you okay, kunjani mntanam? Wandibuza in a professional way udadobawo. Then kulapho ndamxelela uba dadobawo ndiphunyelwa zizisu. Into endenza uba udadobawo ndingamxeleli it's because umdala. Andifuni ube ndimstress. So xa sowufuna ubuza uba nendlela yobuza. Ipoint yam la, uba nendlela yobuza. Umbize umntu so guys, masibe nendlela othetha and masibafundiseni abazali bethu indlela yothetha nabantu. Masibafundiseni. Ibe wesike ngoku omnye athi hayi bengenongatyebi siyondla kaloku. Hayibo. Siyondla. Bekunyanzelekile into yoba ngona nditshata ngalaa nyaka ndanditshata ngawo ndibe andizutyeba mna ndizawuhlala nesisilenda. Bekunyanzelekile uba ndanditshate ndityebile mna angeze ndihle ndibe sisilenda. Masibafundiseni abazali bethu indlela yothetha. Futhi ke ndidla ngothi xa ndithetha nomama notata ndithi kanti nothula kuyanceda. Just keep quiet and mind your own business. Ifana nothetha. Ifana nothetha ngomntana womntu mhlawumbi oliphara oyinto uthethe kakubi. Uthetha ntoni ngomntana womntu uzelwe? What if nalo wakho umntana aliphara qala yahlamba? Upharaza wena apha endlini awumboni. So before uyopointa ifingers ebantwini khawuqala uzijonge. Zijonge wena bunjani. Ujonge nabantwana bakho. I'm so sorry if ndirude. I'm very sorry. But masithetheni nabazali bethu. Nathi masilungisane. Bayathetha abantu and abantu andiyazi abantu guys bayithatha phi imvume yokuthetha ngomntu in a bad way. Bayithatha phi? Nizawuthi sisile ke. Nizawuthi siyageza. I'm not fighting, but iyanditrigarisha laa nto. Yanditrigarisha kakhulu. Masizameni mani uthetha nabazali bethu. Masithetheni nabazali bethu. Nathi masifundisaneni. If khange ndiyithethe ngokam into ye-weight yam, lose weight nokugain weight, ne-pregnancy yam, sombuza. Hayi ndakubona ukhulelwe ntombi and ndazibona nenyanga uba zihambile wopha kwa 8 months. Kanti umntanam khangalungi. Uzawubuza uthi yo hayi sorry uxola I'm so sorry. Umuntu xa engakhange akuxelele umntana wakhe uyintoni kwathini yaphela loo nto yokubuza uba ye wethu ndakubona ukhulelwe umntana wakho uyintoni. No, mlinde akuxelele kunomntana. Kukhona abantu abakhulelwayo athi xa yobeleka mluzi umntana. So mama sizijonge guys into masizithethe ebantwini masiyigade imilomo yethu. Lokho umama besinayo kwaBoxer uzibonile uba yikho laa nto because wonke umuntu wajika wamjonga. Ndabe ndimbona lo noba uyahleka lo nosisi amehlo agcwele inyembezi.
Bendifuna uthetha loo nto, guys. I'm not fighting with anyone. I feel like into mandiyi-address ayikho right. Ifana nento yobana mani uThixo akublesse with girls. Athi umntu shota inkwenkwe ke ngoku yebethu nani. Amantombazana nantoni? Imizi iyavuswa ngamantombazana. Thina samkela uThixo into asinika yona. Okokuqala thina sizi-females sinamaqanda. Gunyanakho or ibrother yakho engenabantwana abangamadoda. Xa kucaba abantwana abamadoda babalulekile. Sanusifakeni ipressure. Ndazala amantombazana odwa, ndazala amakhwenkwe odwa, ungena indawo wazala wagqiba uba wazala wagqiba. Phuma kum. Yeva ke impendulo yami iRuth. Abantu mabohlukane ke neendaba zabantu bethu nani. Hlukana neendaba zabantu, umuntu makayithethe ngokwakhe into yakhe. If khange uyithethe, khangayithethe suyibuze. Like ifriend yam Asanda akayorhumbi into yomntu. Uba wena khange uze nayo uyithethe, ukazukubuza. Uzothi usotha yebo friend wayo athi hayi bendilinde wena uyithethe. So mama sizimindeni mani indlela esithetha ngayo, and isikakhulu into ebendiyithetha makhe sithethe nabazali bethu sibafundise indlela yothetha. Then ke ngoku nathi sizawufundisana. If asifundiseki sizawuphoxana. Because ke mna ndizamphoxana umuntu ngoku uzandibuza nto. Awuyazi uba ndimkhulu? Awuyazi uba ndiluze iweight? Ndizakuphoxa ke mna. Ndizawuphoxa umntu. Ndizawuphoxa umntu nyani, guys. Bye-bye. Good night.